El bruxismo es el acto compulsivo de apretar o rechinar los dientes sin ninguna función específica. Este acto compulsivo genera un desgaste de la superficie dental y alteración de las estructuras de soporte del diente. Esta actividad parafuncional es generada por el aumento de la actividad de los músculos que puede estar asociada a factores psicoemocionales. El enfoque interdisciplinario en el manejo del bruxismo es determinante en el éxito del tratamiento del mismo. Se requiere fisioterapeuta y rehabilitación oral para el manejo del mismo, que van desde terapias físicas hasta placas miorrelajantes o estabilizadoras. Los estilos de vida saludables son determinantes en la prevención de este tipo de patologías que afectan nuestros dientes. Visítanos en Oral Salud y encontrarás la mejor alternativa para tu tratamiento. No olvides, estamos ubicados en la carrera cuarta, número 238, local 101. Teléfonos 831-8666, celulares 312-871-4755 o nos puedes encontrar en nuestro fanpage Oral Salud Odontología Especializada.